Alas 6 manen ti Sabado, ti Rabi kakabsat, panawen iti panagdebosyon tayo, tinaimbag adamag. Apay nga taan ni Jesus, impay na kanyak. Grasya na di mabubus, ket insalakanak. Nemamukmet day chay pinatik, ket namnamahek amabalina. Naidulin sa lakniban, aginggat panumpalan. Apay nga inted na kanyak, pamati mangispal. Ket tinapatega sa una, pusok tanatieg na. Yemamukmet ay chay pinatik, ket namnamaek amabalin na. Naidulin sa lakniban, aginggat panumpalan. Nemamukmet ay chay pinatik, ket namnamaek amabalin na. Naidulin sa lakniban, aginggat panumpalan. Jaka munuin tunano, tiyay ti Apo. Numapanagto sumamat, wenno aguraya. Nemamukmet ay chay pinatik, ket namnamaek amabalin na. Naidulin sa lakniban, aginggat panumpalan. Apay nga taan ni Jesus, impay na kanyak. Grasya na di mabubus, ket insalakanak. Nemamukmet ay chay pinatik, ket namnamaek amabalin na. Naidulin sa lakniban, aginggat panumpalan. Iti daytoy arabii, intay man kitaen, ti Ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Kapitulo 3, manipo ti versikulo 3 agingga iti 19. Mark chapter 3 verses 13 to 19. Pilyan ni Jesus dagiti 12 nga apostoles. Simangat ni Jesus timay sa turod ket inayaban na dagiti kinayat na.
Napandakan kwa na ket pimili ti 12 a dinutukan na nga apostoles. Pinili kayo ang makikadkadwa kanyak, imbagaan na kadakwada. Ibaon kayon tupay amapan mga skasaba, kat may kan kayo ti panakabalin amang paksyat kaligiti demonyo. Dagitoy dagiti 12 a pinili na. Ni Simon a pinanaganan na iti Pedro, da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo, pinanagan na dagiti agkabsat iti Boanerges, kaya't nasawen anak ti Guruod. Andres, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, ni Santiago nga anak ni Alfeo, Tadeo, Simon a Patriota, ken ni Judas Iscariote anang lipot ken Jesus. Nukit kitantay kakabsat, kasla, narigat ti manghala, wano, nagrigat ti mangbukal iti leksyon manipot ti daytoy a teksto. Anya ti mensahe nga ta daytoy? Inaganan mutla ni Marcos dagiti 12. Ngem kitaan tayo man kakabsat. Segon iti pakasaritaan iti iglesia, ken pakasaritaan iti church history. Yes, segon ti church history. Ken iti istorya, unong pakasaritaan, ti doktrina ti iglesia. Dagiti 12 nga adalan, except Judas, sinukatan ni Matias, dagito nga 12 isuda ti nagapuan na, dagiti 12 alinya iti pamati dagiti apostoles. Amuyo kadi, wano kabisado yung kadi ti pamati dagiti apostoles. Wano, the Apostles' Creed. Ti credo, ibagana daytoy. Mamatiak ti Dios Ama manakabali namin, na marso iti langit kadaga. Kasamit kan Jesucristo bugbugtong anak na, apo tayo anay sikog gapu iti panakabalin ti Espiritu Santo. Nayanak kan Virgen Maria, nagtutuok babayan ti panakabalin ng Poncio Pilato, dahil sa iti krus natay kat naitanam. Iti may katlungal daw nagungar ti tingadag iti natay. Imuli sa dilangit, katada si tutugaw ti kanawan ti Diyos Ama aman nakabali namin, sa jay gapunto o may mangukom, kay iti nabiyag ka natay. Mamatak mo ti Espiritu Santo, ti Santa Iglesia asapasap, ti panakapakawan kadag iti wasbasol, ti panagungar ti bagi, kan ti biyag ngagnanayon. Amen. Ti pamati dagiti apostoles. Ti pamati dagiti apostoles. Kakabsat, adu, dagiti tattao. Adu dagiti tattao, tinatay, nagrigat, gaputi daytoy a pamati. Naparparigat da, nagtutuok da, nairuruman, naidadanas da. Gapu, iti daytoy a pamati. Pamati, kinupkupikupan, dagiti apostol, kinupkupikupan, dagiti ama kan inna, iti iglesia tayo, ama kan inna, iti pamati tayo. Di da pulos, imibet, nupay, ti kasukat na katibiyag da. Wano, uray, no, iti sangwanan da, kat napapatay, nagiti anak, miyembro ti pamilya da. Uray, na isuda mismo, kat mapapatay, di da tinalikudan da ito nga pamati. Saludsud da kan ka. Adda ka kadi. Uno adan ka kadi. Iti daytoy. Nabilag. Natured.
kas mangitakder iti pamati. Adan ka kaditi kastoy a kinabilag kinatured. Akas kay iti apostol, akas kay iti imuna anamati iti Dios. Imuna anamati kan Jesus. Anya na nagpintas. Anya na nagpintas. Dahil mensay ti imno itatay. Amok dahil pinatik. Amom kadi dahil iti papatsyan tayo. Saan mo ang mabalin nga ipaay ti biyag mo para iti dahito pamati no di mo amo dahito nga papatsyan. Ti credo salaysayan na iti pamati nga inted inbati dagiti apostol kada tayo. The Apostles' Creed summarizes the faith that was given to us, that was left to us by the apostles, by the 12 in our text. Adalan tayo kadi. Adalan tayo kadi. Manipod ita. Lagi pun tayo dagit apostol. Lagi pun tayo dagito'y credo. A segundi tradisyon. Ket nagapo kadagiti apostol. Lagi pun tayo. Ket itandudo tayo. Itakder tayo. Dependaran tayo. Uray no ti kasukat na. Ket biyag tayo. Ni Jesus, awagan na ka. Ngagbalin kas kaligit apostol. Ngagbalin ng apostol na. Ngagbalin. Mangitandudo, mangdependar, iti pamati. Agkararag tayo. Agyaman kami kan kao Dios, agsipod ta ti daytoy arabii. Impalagip mo kada kami, no kasano a pinilim dagiti apostol. Kano kasano, adagitoy ng apostol kat intandudo dati pamati. Dinependaran dati pamati. Pamati nagapukan ka. Pamati nagapukan ka. Agyaman kami, agsipod ta si ka. Ti Dios, akanayo namang pagpatibkar ka na kami. Dawatan mi nga rod, ituloy mo ay mula ka na kami. Daytoy a pamati, ngayon kam tinawid manipod kay iti apostol. Pamati ngayon ka insuro kadakwada. Nga insuro damat kada kami. San kami kadi apo abumitaw? San kami kadi umoy bet iti dayto nga pamati? Agyaman kami. Agyaman kami. Taamumi. Nga adda ka. Amumi nga adda ka. Akanayon. Mampapabilag, mampapabigsa ka na kami. Ti daytoy rabiu apo, dawatag kadi, badisyonam, dagiti amin, akadwak, ti daytoy nga evening devotion, daytoy panagdebosyon, ti daytoy nga oras ti rabii. Agasam, dagiti nasakit da, dagiti nasakit mi, para buran na kami. Ispala na kami, manipod kayo ti amin. Asulisog. Wenno apo. Agbalin kami lang kadi, analintag ti sangwanam. Iti panaginanami ti daytoy rabii, dawaten mi Kristo, bantayan na kami, salwada na kami. Tinagan mo Jesus, daytoy kararag mi. Amen. Ken amen. Ti mamin sampay kakabsat na imbaga rabitay amin, ti apo, ipay na ti parabor kada kayo. Amen. Amen. Bye-bye.